razumiješ, a jedeš govna, već za tebe mi nije žao. Razumiješ, čekaj, ja ti kažem, već za tebe mi nije žao. Već stoje, već me ti sad tebi već kad popijem sam. Čekaj, nemo mene pomicat. Mene nemojte pomicat. Ništa. A već me ti sad glavu od čupo ko pičima. Razumiješ? Tako je, ej. Znaš kako kod mene ide? Razumiješ? Pusti kurvu. Aj pusti kurvu. Dođi kurvo. Znaš kurvo šta ću ja ti radim kurvo? Kurvo, vjeruj mi. Jel ovo je tvoj, to meni kaže. Vjeruj mi za ove riječi. Opa, sad si se razbudio, a? Znaš kako sam ja kad popijem, ja ih volim sve kad popijem. Razumiješ? Ubit ću ga da. Ne treba to. Razumiješ? Znaš kakav sam ja, a znaju Bruno i moji dečki kakav sam ja. Znaš kad me ovakve pičke ne mogu mi dlake skinuti, to znaju moji dečki. Hoću, Mićo, znaš da hoću. Hajmo izolacije, molim te. Idemo. Hajde za kuću, snimi izolaciju. Nego, naš ono. Neđa kurvo, evo ga spusti loptu, kaži. Volio li ga, prebito kurvo. Hajmo, jesmo se zaklo. Jesmo dao riječ. Jebi ga volio na blizu. Jesmo dao riječ. Onda ono kad mi je bio na žuvci. Jesmo dao riječ. Volio se, Jesmo dao riječ. pa neće. Volio li Jesmo dao riječ. Jesmo dao riječ. Znaš kakav sam ja, ti me znaš i napolju. Znate me napolju, ne ovdje. Ti me znate napolju. Znate da sam ja. Bi ga mogo kada. Ujebeno i ti mamu u pičku. A mama ti je kurva. Mama ti je bila kurva. Da ti hoću da se jebe. Ti si pička, droljo, ovaka su ti, ovo ti je srce. Ovako ti je srce. Mrš bre, mrš. Ti si galamđija pičko. Ti si čista jedna smrdljiva. Ti mamicu. Ja ti kažem što si ti. Evo ja ti...